Mwancho murigeria on Ndizi TV na kwariganira bene ase ntunda yende entunda ya gatatu imeyo muroberio bwensakia muroberio ogochera kara litikolie wiki ochakara Jumatatu goika Ijumaa aserikolia Jumatatu lile lituko lia siasa asoko batogosanga nabarai baito toba togosanga nabarabu ikiaga ni maetinga weekend nentambe yegoche yaba ochakara Jumamosi Jumapili na mange yako bana kitoko batoleta abamanyi bamangana akisiasa baba sansa monera na boigo tomanyinga narali agendrete na boigo imemurobeli kwensa keto batabanga no tokoleta amanyi baba manyi naraliya agendrete abamanyi nigo bakoligeria mangana ya ase oboime na baba nabo bose merino komanyanga decision ke bwana ta make asensemo ya kisiasa sizgolia bono mambi ndene mogoko kigima kyagera omogeni twabeto kuganya asika egetambe berekerana ase studio ito abigail tumanyi naraliya agendrete ime county ya Kisii county chitondokana ine naboigo tobe tugusanga nere igore amangana gendrete asense yaito ya Kenya aseigo muliro Ndizi TV na tena batebo tambe imimoroberi bwe Ndizi TV ndoro gotiga isiko no tole amonaye gwetera ase mtandao oito Facebook Ndizi TV News Digital mtandao o YouTube Ndizi TV News naboigo gwetera ase namba SMS boigo nabogo tutumira message ya oboliri bolia ucha semugani icho elindi abega tumanye naraliya okaneti komanya naboigo nabekoba ase senchira yobwekerano omugene icho oberga wekerana ime ye studio icho naende bona yangena libwali abene kumwaligania ase umoroberio bwensakia omweshimwa KODECK wakire buya bwakire buya aso kwa rukoru mbuya bokiete twabokire karibu sana ime yensakia ninga kintanga nitokora naso mwakoyo nawe lakini naboko nganjera nguwish happy new year karibu sana naboranyole lietali yao neli kongulire enali atoka bobe se faida yo muri Ndizi TV nabo ogotomanye lietali yao ngayokorwa naende miromo kiyo goja kwakora ase kira litukolia nabo igo ase kisiasa igerito akoroka politician politician no maete obomanyi bwa kisiasa abo igo kwemanyi asense moya kisiasa yes tiganeli yao bia mono job igonda etukwirneri ya sayembi mono asenge ncho nabatoko banga toikirero lakini ndoika asamuri tankoro Dr. KODECK korwa asakoro kwa itibo sameta bubasi sub county ya sameta constituency mbobasi na ndere ku Kisii county because nimbate abaligeri liko Nyamira and igonde oyo KEANA no yo mwanja no yo maonja itanga nintagete go take this opportunity when a politician because ine legacy yaitu koratebia abantu baito bali banyora mahaku kuchimaya na babwate nabona abantu bakwite seitu mugaga musoti na atinde gorenge politician onyake yali omongena na asiro mongena natani yali omongena mukana natani na kweto mulisia n'abantu nyamugutungumbu mbatu kuto omonto kurwesura ali ga kipole n'abantu baito bonse bali bakwirira se constituency ya yabo basipole na nigonda itakokwani abantu baito bonse biba Gusii munomborai nganyasaye utokonyire tuwasaba nyasaye every morning na ande tuwamuhira nilimbia mono otherwise na tebire mbia mono ase kondiko organize bune senior politician ura give a direction ya Gusii and ura give a direction ya Kenya tuhani kumanyanga KODECK oyo ningo mere mukio goja kwara kora seri tukera lituko KODECK KEANA naende maybe na boto tebinga siasa yaonga ikwa ichakrita ase obwenge yes ya inche KODECK KEANA KODECK KEANA igo ngiboira ase family. My father was a politician igo siasa negento konyora wasoire ana bona ariko saba abantu moko rorero umuntu bekera cha kire siasa nabo konyoro ongire na manyinga ngo inu mwana siasa bari bakwebetereri goswa siasa sengenje yenda mwamu igoro ya Nyarebe mbari ko jibaba form igo seito gere garia bobasi kona jagete kuburi chikura 1992 ekero di multi party Ford Kenya ne bintu binde world luni tokoleta tokurushie kwendeli ngati katoro multi party ngaja civic education
yo mubasi yo Gusii about that issue lakini ina ile to bugambi bobo councillor by then ngajanga chorwe union Kenya ngajanga chorwe ne chairman yogembo na andi kurwabu na achanga chorwe ne omoteneneri bwa councillor bakoro bon speak Kenya ngima andi kurwabu bono iganinde a chairman ya contractors Kisii Nyamira Migoli na Omapay and taira isi go munda go joro bintu nebyo abura nyorenga nabura achoro nduri buyaka gikuba lakini okonyoranga busaye go achoribo na ndeli yo kochorwa na bokonyora bantu gete bagukubikira emiribo nganyale betata kehiriko because of maybe financial na nanjira beroje so na ikire bono intagete goteba ngabono asengenjo ye level yane ne position yane kisiasa ni ndengeti mbebune acting parliament ya bubasi ande inchikoboria chikura ekero kuligiriribiya kegero watebire nga nuri ange koboria chikura cha bubasi yes inki kekenderete bubasi getakogogeti asebonoika egento kekenderete bubasi getangogeti bubasi nese constituency nene sana omujumbo ito tindi kobori omate tetakirwe itamujumbo legeti lakini yogoteba what is going on yarore kanire kenyombe kenene muchumbe gwa irire chikura turiko twara kenyomba yarore kanire tariko toke set functions che national politics na county politics yarore kanire in parliament tariko participate you know we are going to be servants yaba kuri abana inji bahito akaruko abero mujumbe usekaruko abere leader you become a servant ono vice versa abana inji babere chi servant cyo mujumbe I have reasons one akaruko mujumbe igo konyora facts and amangana kurwa sabana inji abana inji abo nabo batoli bagojikotolika kusiba gukolika egazi yo mujumbe igere etato yoka isato chioka kusegazi yo murayo kwenda parliament one you must let yani go oro siri chiko at parliament sometimes na bodo kuligeriririe gento geta keirege ko munno wono lire birie ye kwanyora mujumbe ito nakalitiki you must represent us na bono kwa roraria like okay omujumbe ito garo asimio lakini yekero a principle ya waipego cha kusembo basi bunabone iri arati atware to mkami yani ni sort a president ne chabo basi to konyora mujumbo ito opposition ne cha sei to basi to konyora mujumbo ito so the member of parliament ogeriro give room paka twasoe kwebolinga kirende ikorende ntole represented representation that is gonna aja registration and representation na ande tumanye konyora egasi ya gatatu checks and balances bono ensemo yao umaite egasi omujumbe noko ene kinga ngoikiraniale amagenderero ase abamenyi bensemeyo a constituency yeah na inde tali razimu mujumbe aikirane ase misangirekano yonsi abakonyoranga no ene ngakieye ataikirana akara esigete kubaligiria ikagera nabona arochinga umugaba noyomo koratiga umugaba noyomo igabete agatebanga inche mugote yabanga tinyobis performing lakini inche ginkaris kubaligeri igo wanyoko bolinki atari gotokira but let me tell you ki function inchire tutakeire tokorore go to represent wala wana rango go parliament bill eri ebete to mwana inchi kabisa to toko then chi function inchire na andite ko banga chi function chonsi bitori go toka engori yogare and again you must be touched to the constituency na riura amanyege ntaba abana inchi batagete you see into the direct communication no komanyikana no kote bigungaga abakongumbura no mwana inchi tali neji broker umwana inchi yagoje sinde bunabona na give room abana inchi baje sinde na abatebye bantebi umwana inchi uriyo gutagete agotebi ngegento gete kerahiga naga na riura nyore information lakini rende nabego nyareka no muchumba abaisi ko nandakole development
lakini my brother ntagete ngotebinga ubasi is a super constituency. The last 10 years or the last 6 years na ribu basi ira nirima gigasi development. Immediately development igara ni maga aseji para aseji nyagitari everything name them. Bono igontagete lero oigubuna abantu bagwaka kisimi because yo mujumbo yungaki na are on the ground na collect development na are umuntu ratokonye. Yeah, so that is why na changa ki ya ubasi ya kule and my no mugambira abono okonyoranga ubugambi gokwibulero nigwa ndikato konya abantu baitu ekeroge kogera nabo okonyoranga na abuno are goiki we don't blame him. Lakini nabo okonyoranga umwana nare more nare kirasi onyora max 480 ose 400 aya okanyore the 260 still you are a student standard 8 iko na kiki kwante binganga sena bokonyora ukalezi okale isiko lakini yogasoma what gekoligererigwa inkiakora na ndabo nekero kogenda so mujumbo oyo abantu bali bakurukunga leadership igachorete nyombe ya moyoka. There is what we call distribution of resources, distribution of yani igokoba go balance. One ele gachorete nyomba ya mwayoka yoka iga na ande kwanza zari so boka achorete yani aka family kali boka obeke omujumbe abe omujumbe kuru o job omondo bweji para aru mangi omondo bweji parcel aru mangi omondo bweji kwende we CDF aru job. It is just a job and the mangi and you know job is mangi. So abana inchi bakubulinga ke what's happening lakini ndebo basi bina bakantu baraba ngaini mbana go boli bintebyo nande ndutagete kumubuli tutayete ko waste time akolega sia yakole abuno agoikera nande chikura nande nyasawo gochora naboko nyamuna bone ngakiye yu atari gokora nyasawo mochorete ngakitigara abo ndo rajio ira chikobe problem ngao maybe goko genda kuchia bonyo robo lakini reality ne ringa performance is solo. Mwancho morigeria Ndizi TV and on siasa tengerete anene mono abamenyi bensemo ya bubasi ntogenderete kusanga na KODECK KEANA oyobera gotwerera amangana mange igoro ya bubasi inyoranga tari birengereri bya Ndizi TV ne birengereri byaye na ende ukunokorra kwa igoro ye bunge ya bubasi asaigo nabo kogendera gusanga na into birengereri byao oboigo ototomera amaswali amangana yonsi bya gukwana totebyango ekorra kwa onkoro kieko igoro ya mangana ya agendrete ase ebunge ya bubasi wego tukosuka bosio tiatosuke bosio ase county ya Kisii county ya Kisii twabere tokoranga amangana mange na agendrete ase county ya Kisii ntate na chakera kurwa sense moya obuno munyakonda igati abanyakonda amagendrete kuliranga enjira umugabana we county ya Kisii agendrete kubaira tali inchirengia kuri no mugabana we county ya Kisii twamoro chaka tabanga inchense moyane enjira agendrete kubara ningiyere na ende ebi ngwaka no bara asichinga kichibwenerete tima tinga kurwa sense moya buno mura bwabanyakonda ngakyo kurigereria oburai bwa simbarati asenjira akubaira bunabanyakonda One uburai mbole different kiro mondo na bwate njira gwa approach ibintu byaye simbo ye approach iri njira yaye lakini ibintu problem wero neye moyuka nande yunda gete kwenye kuana egere toreke bishane ti contractor nchiro chingiya chikolete gas nande jidana wakan ebintu biro video buri okora ngebibiro bimbiro lakini bitana wakan elizo ni bitali wakanirwa ikonda basaka tayanga na tali simba nande ne contract chikire chinkora chei mugete chikagenda chikangaina simba na bantu bande ngebintu mbira byembe ebintu mbira nande na mbiro byembe intagete ko tayanga biribire byembe onyendiri byatike tumapema kangobone bibire ebije byakanirwa. But I want to say honestly as Nyasai. Simba igonko mwadi we singa chati kana n'ibintu biri byo kubwati emyaka eri yakubwati teri yaye. Emyaka nere okore ibintu byaho kibesa kiria nonye ni gicheira nete ngiri kiyaye. Kibesa kiri kiyarenge
chiongwae baenden emiakeria so onyendiri abantu bakorembeo during simba igo toja como blame nga simba no muya kwarenge ngiye ko abantu bakorembeo no bura nyore no ngwae nerega betege susu onyokorete mbeo agasoka chimbeo agatiga abantu baguchandika unaite ko make very clear muna there is one of us yokwete akwete bori tutaratindika tokutindika on Wednesday omuntu oyo okorora kabisa bori kabisa kero kumurigiringa ne bending biri moitete abantu baitu kurungwa emba kwete abantu 13 pole sana abantu 13 ongwae na tuchanditege kone abantu 13 bakakwa simba ochire ongainirunga abantu mbara bakorete mbeo ndageda ukebeka very clearly na ande bune senior contractor and I don't dare to yani tindiko kubeka kuchia kusokochia uruchu umuntu ochire okorire mbeo ochire bali tu wale kotebi bakorete mbeo na ande labda baira ndire simba bakoriro baro bono umuntu utakorete mbeo no ari muina taraka no besa chae na chiete bank akaimo kichibesa iko ndete kotebi simba ari giri this scenario akaimo kichibesa okoreire gasi tana gwakanu a bank yani iko ngoteba biriebia simba came to office 2022 August this is 2024 vape I was to request him na hakanete abantu bari reachable agenderere wakana egere biribiri bibe kukando egere biribiri biya biro bitika byakanu a problem neye simba sinyire wakana because na abantu mbaraba bande bayigoro na barabwe bamurigerere timese njo bamanyete sembeo yarenge uko byakana abwase tole bari oko byakana ndato ira nona ndato chikomo boring ke kwakana de kembe nga kwagi yakana so there is above what is the fight lakini ntakete ko request akana abantu jibese chabo bono asinge njugwate birenga mbare bare genuine na ende mbare gwabiri kote yabanga mbare batari genuine mbare bare mbeo bono nchira kieye noena gwate biri nabwato bwobanga alabase kwakana aba na ndetse kumurage byaranga gwakani rembeo nchira kiera abaga komanyanga oyo nayo bwembeo yotari bwembeo na ende yabano ntebe there is no institution above the CBO that is control budget omuntu ogoja kubuli simbanga ngwakana it is control budget omuntu ko go ahead ngakana control budget era diga give control budget room baje ba because you bayiringa banda ambali genuine bagoja bago checking ambali genuine bamulikire bali genuine because I'm talking as a senior contractor. I've worked for 24 years in a contractor oda diga bantu ba ku witness jinsana ime ba minyoka kujenga chiba sanchirega whether Simba is a governor of 10 years akitoka kazini still kutakuwa na shida omuntu akanyora ngo abantu bachire kotini abantu bachire lakini na Simba nere wikare nda mali yesereka so tinta kitiko mubekere bibe mono lakini toko mu requestinga abantu baitu bachandikire bari bare genuine esababu ngo kwanira igo Yesu na atego tase Biblia nga timo butora pakama banjole amabanjura abuna bora chiko butora obutoreranie obodi so let him take his time very fast esengenjo ya mangana munabona yo mwana ominto ndaite ko a very touch information na anda pole ya na semo chibuo ndali aso mwana ominto Daniel yokwete kuchiembera otikete familia yae muna nanjenda kumambi ntike familia yane muna onde bwensi okona kokole bintara kwatike familia yae one ne chigari chaye chamusetu eserikali ya hakanire chibesa ba mwakanete chibesa muna bago totebi ikontakete kotebi the minister for finance the chief officer finance even the governor himself to clear this air iko ebroka nero ekor kunyandoro o chandire family yondali o chandire family ya construction o chandire abantaba because one I don't expect ethically yani asomondo otamanye tikende otali in the government akoimo ki documents che serikali achake kutara iskai kana chyo achake kotebya abantu ngabone erika and in fact ogo kukumu muroyo go kwete
agusaba mumuro yu kwete chibesa nga ujiwaka no chibesa gavana tamanyeti minister temanyeti chief officer temanyeti lakini is doing things iska byaki chini akongaina chi contractor paka bonuro choletira mangana no nyambona I'm saying this man must be investigated. Who is this? He doesn't have a company. Chairman. He doesn't have a company. He has never been in this field. Why is he becoming a ngabe ego between question governor. Mune chairman. Let the governor give every contractor room. Again, I'm having a problem there. We don't need anybody to be a broker in between. We don't want that. Onye ne resource ya bugateri resource chese rekali. Resource chiriga banate nenelete. Nechetu. Governor is our servant. Tigagi room kero munda motevis fuse. Na ndaji take serious. Onye no to tevi nganyarebe egenete ngabantu baederesi nyarebe bamanye uchikomorora. Gaki I want to request him that when we can't Muna construction fraternity, we have said we cannot pass through a broker to the governor. Yani through ngomondo otevi a minister, otevi chief officer, ngabana bako ewegas. Akona kutara iska akona kulisol. We have said ngosaleria governor erieta, ngosaleria minister erieta, ngosaleria chief erieta, ngoyo nero kosaba chibesa. Andamangana ingosokale. I am a leader, that is why I say this. Most people cannot say that. Ono gotikareta umunyakero go baba nyakonda ekero kurigererio bokoleri enjera ba nyakonda bako ba handle limie county ya Kisii nandi gwatebere no ngukorore ni county chinde kero kurige chi county chinde ne county ya Kisii etabauti ne liero ne the difference between Ongwae na Simba ya letere ira banda bake Ongwae igatagete Zimbabwe. I am saying what other people can say. Simba age defend. In the process you get event, abantu ba chandeke. Go to Omabe. That lady has finished everything. He has paid pending bills. He has paid. She's now. I mean, not here. She has just gone ahead of us. Omabe inga ibon. Omabe. Go to Nyamira. I don't talk of staff. I talk of when it comes to construction. We don't have pending bills in Nyamira. We don't. Go to Migodi. Bending bidi chiriga because you ki na tebe to buchabumbo kale Kisii so bonyirambo je Kisii boraro le kanambo ba ndiko chikoyubobe olioso ako muruani oyo nero we defend abana nji baito ba bahumia igonda ito te Simba is a very good leader ai gulibaga akolega si yaye oko fail tuwe tumubekira ma wono toga enderete ko mu makeri ola matemu so nta ito matevi ngere tigakora ebintu byaye atiga mangana ya ngabantu bono you see I don't understand abantu bagende tukurwani Simba ngata perform Simba tigatigere ebintu byabantu this is side source bakona komokorera egerenge ngakiere 2025 na siasa ya chaki and I'm telling you abantu ngwe group bale boro Kisimba dust yoko kumi ntaketa ko motebiga I keep off from this game yoko mo delay agenderere ko kolegasi yaye yoke money and if we being maybe victimized by these other people terora we korore ubokong abana injimbaro je ngwasesi bali tigera tiga kole bintu byaye ko chialia na aba moko rwani Simba you know now sometimes Gaki is the governor nabura nyore tomwakire dikura tomutakiti lakini Gaki obeire why don't we give him peace of mind yakore akore abugo tigata sensemo ya peace of mind ntwaroche Simba karasa matanga ya me weekend ya etire asare gotebanga abantu mbagenda tukundwani eserikali nkundwanire akotebanga mobunge usatu mukirango nkumurwaniare gotebanga na igagenda tukulira maega yege korokia beta sensemo ya nyakebembe na gotebanga eserikali bono yabwateranire nkundwani bali nandi tukuligeria ensemo yendo muheshimiwa Silvana Sosoro gotebanga aesimba rati ekenege tamero bwatenga kurwani bwore nalio tabori wa maswali ekera banga bintu buna chibasari taraikira ni buna abete ka koruira ebintu bire bingatara atenge ebine bitamero byuko bwataye okonya ukwane nalio ndekwensi ko chokwana nginde dokobori yani yeneka ngoteba n'umugambi ukikogaya na Simba agaya no Soro Osoro ni ngasimangi
yani as Simba. Because he's one of the member of parliament. He's a member of parliament. He's one of the member of parliament. Bali Gusii. Aya kirogo yake sabu yao. Elizo ni usura akaba foko obweka se oje Simba ningi because you to wada abajumbe KEANA. Why hata members batali ko very foko. Itali swali na nyare kwira ndeli. Tokoli nyara. Ikiagera no soro monye no maite. Iga kumanya iga. Simba gajibu ya chekioro lenga na serikali kali kurwani. Simba gajibu ya chekioro lenga igota itekero geke ne serikali ali ara isiringo muntu naji gotoburukani bakorwani. Osoro. Simba no yomino. I can recall as a leader gogotebi oyonde Matiang that the leadership is transit. Inje personally tuachire pakase eseri osora bwatira ali Kisii twasoire mali nje na no Kongo mugeni muswati alisi waome oyonde tuachire kororo osoro akamanye kurushuga osoro ulia gosengai osoro ulio irura segete tutamanyite. Why during that time serikali ili yare kolera oyo esenyanjare na Ruto. Ikonda ile wote hiyo soro nyota gete kwa onye serikali yere serious. The Bible tells us don't revenge. Na vile anyareka nga Simba tarengo na vile anyareka Simba no arenge lakini kindly don't revenge. Abamba achande to soro sana. Lakini kindly osoro you are just a whip, national whip. Can you whip the member of parliament? Ntubwate aba MCA. Abu obo maene kerongo ake sabu yane. Oba buli nki mwakolere sa mwatiyete gani. Tindaro nakendeje. It is not Simba to perform. Na abajumbe bechi constituency chi ward chiabo ba wenerete ko perform. Inche ntakete ko teba nga Simba akokolere ndaba aba MCA bakolere ba etiri. Bono kango na bu usoro na bukango bono bakuwipu Simba. Bono ntakete abanta bakuru kumusora atige Simba abe whipped na aba MCA. Osoro kucha gwesona nigati ase okominyo kisimba boso ogotema ko oversight Simba ngoro kierenga ntobwate gap as oversight ya Kisii. Ekoro kinga no na aba MCA they are not doing their oversight because naende karukuri no mo senator is been very quiet of late. We are only seeing Simba ayenga kyokora ensemo ya oversight ya Kisii imbi yako korubune gwenda to korubune richiko igonda ndo debega oversight kiego koruga se tarakoro mbono igasi achakire na kioko koro oversight ibintu bitarakoro because I want to tell you Kisii njate na for 1 year paka jibesa jinde chikairana because of some reasons aba MCA aba mbono maybe igasi achakire tutaite ko tebi Simba iga nkonyo rutore tikane ibintu bigisaidi so cha omuntu okoruko osoro gabata geto oferi no osoro that is his agenda which is good for him una different government eko gara Simba tali UDA Simba gara Asimio na Asimio teli for bro UDA so UDA ne bugate agenda na Simba so Simba erega akona gotenena na gotebye bantu ngaya yankurwani gunde at the end of it to kucha konyoranga abana njiti gabachachi nga kweli muntu oli ituru ekia kubuli kuniki muna bono I want to tell the Simba nyagitari ebinte byo sora gukwana ngayaya ngene chaefu ngagose kariko ibuko Nairobi ngagose ona masking you dendo soro ta ko genda kire sub county arora ibintu chinyagitari chiti chikokorao amanye ngakichikari ko ibuko rwali na amanye tebuli Kenya yesaba ibintu abantu bakora so I'm saying onye lirire ngane chibesa chiko ibukuru NHIF Yali bano kire county mbuyere kira chinyagitari mbuya chirenji kariko chikoruzibesa njereyo tikabacha kire why KTRH bono gaki omuntu jire national ibire chibesa chakire nyagitari ene uchikorwa ali abantu baka bamugirango baka basigete gaki what is the big deal nkiyoko muminyoke okay orete chibesa chikorwa ali yagere chiswaye ga so say ino chikole gaki what is the big deal nkibwate boli osora ko chikokana nga NHIF de kore okay Simba let him also realizing aki tarikira li tukura na gotebye ibintu abantu biri abantu no bago they know I want to say abantu bakoro ku minister cha Simba
tiga chimo keigoro chikorega simba bono gare soro. I don't think there is need mugabana boli boronge kogenda kuruji form nga ministers imbaro lekana abantu bayiche busaiga tiga chi minister chimo ki education abantu bimu kibuli ba ki director nchiro simba ko chamune CEO ewe arole kanalia abantu bakore gas nande we don't want this scenario as a serikali gato ena ne maskani na bagakamba kali kurwani simba for the sake yoko gokia abantu getu mbaka kakiaba abubono toko bagikiria karoro mungaine turi ko bateba marieta tikabatike kurwani simba simba akore gas ya feri uko feri buya abana nje bako matebinga kwa feri lakini bono nabwata saga mererete nga kingi ngurwaniru so ababanda ba you know that is politics toko tebyo muntu gwarwaniri nga ngatika kona kotebanga ngurwaniwe bono tutigare tawo ensemo yende gwakwaniri gore aba waziri nga simba nikakwendo na chibasari nabo iko twabire tokoranga aba MC ba county ya Kisii ayokoranga mbabwate sei no naba waziri ba mbabwate sei bose baikaranzire mbairiri bakali bakole mirimo yabu nebwenerete bose baikaranzire igonda kitego debiga no muntu berero bugambi I had aba clerk by that time twakatwale clerk chimbe sana twara kanyole gitumire tari and bagusii ko nyabo rweta se president but when it comes to that level abagambi bari muri garia mu ikaranza maro si minute eko wibwe muntu moire tata chinguru ngase neri yoburiri bwa abantu baratware batamanyitiri chiko onye simbole bobe iga abantu bari bakogendaria baikaranze bari ke minute moire chinguru nkisimba bona arakorera ba MC kero bara decide okorega onye bara abantu matchara onye bara abantu batatageti kokora gasi n'abantu kango mba kwaneti bantu bari machara mono nabokora ngambaro je sababu utatikonye obongo bwa bombo saligeti etutagete korora ebintu bire genuine asobo ibibule batenene batabisimba ngaka obibiboro asobo yabule batenene batabisimba gatu akolire uya lakini teba ngantu bono tokire Kisii na to kuneka simba tari koiba onyo koiba 2026 2027 abakoriye gasi bari gamari ngosoke barekere gento pi onya simba koiba na to teba nga simba tari koiba tari koiba muna gosenko ibare na masoki na bamugoji gosoki mosoki ibintu bitai ewe eko gara honestly simba gakorera nga tataiti bese ci account cisire akide kibese kibono utatageti cisire igo tatageti cisire cire genuine gose cibire onye simba tatageti cibire hele tigari risi cire genuine iki cibira riri a maintain amariogo simbo maintain torigeriye bumane simbo maintain ya mariogo akiokori nabono kineti jarwe bubiya sana tinda yukerero abantu bakorera munase cyatwara nahona igwa bakwana ngo kumboro obubore negirichebo nduriko ba malaika ani tokorega zibra ba malaika ensemo kogendrota sensemo echinet nande dokwanere asobokurumi orante binga hatua kyoroche simba mekira sokurwani bokurumi umuntu narotoka kaibete chinet ase otabanga usini bunge ya South Mugrango tima etinga lakini nende simba tokoraga gwatora nande twarenga umugabana we county ya Kisii otabanga kora nyoro nde bwensi ibete elyogo userio motomere simi ngo chirbu emeronge 5 na kyora moreti asensemo yokurwani obokurumi otemire kagija tebanga no kurwani obokurumi at the level yanza lakini yasokurwani obokurumi borobwo otemire ko moderate asichi obisi bono iga but at least teri so rampant odatiga buo chiro jana kubura balimo asuko murigerere buyo isako murigerere buyo nabakoranga kweli tabugati bokurumya saji lakini bono gokonyora usoro oko message paka kwiboringa nkiye ko mumuro yago kwana onyere ngo bintu usoro yago kwana bumane nda komisana iroli nda basiko beka simbanga no muntu muko musana lakini imagine bona amubekire gana ande tari gokora
What I say at the end of it, abantu bakabachi kumanya. Abatoro. Bakatuchi kumanya. Iko totageto umuntu okurukumu. Umaete bone ngendo simba kurwanirwa. CEO yari ni yanyagitari akanyebuta. Maybe ni reason singa tatageti baide. Onye wore ko iboroje simba na beta sokero bizu na bwata basani bae. Chikisaka ndonji benji soka. Kiraza baje cyo mwene. Tindireti gukana, tindireti gwanjerana. Yatoligererie njere. Chiko chikocha onye osoro kotabubu maene. It is so wrong. Lakini onye lero kotabubu maene nande na harongo manyikaneri. N'abana intu bakizi bakatamanya. Bono ensemo yende ntwara guchenga amatuka maiga gaiga ukungusana na nkwarengo igati umugabana no mo senator as liberere abetali ko bali nene mono tware koranga bakurutera namangana as emekutano ya kisiasa emekutano ya matanga as na ruchenga ingana abeteke kuira nanse anene moneka twatorete amatanga yomugaka kigoro as ensemo ya nyansionga sina rotera irodinga kako ba unite nande toro mugaba omo senator okirire kigima nkiura abe go kwanere go okire go kumo senator omo senator ningi nyorete karba ko eteme kutano okotebere no mosegio simba nyorete zana akarate bere no mosegio simba nanda akatiani simba kamoyirera chira akatebya bananji ngatigangiri simba chira aye simba nore na mariyo ya bananji nore de chibesa cha bananji norike chinyomba chionse no koreke karangi ngende kama tebi nekiya wono timanyitini between ngento kikia baba kahitana but you sekurigeri na arorire cold war between debut n'umugabana na arorire umusubati ya donya toto bakurwana na gabana na arorire oyonde bakurwana nere batikurwerira ira bakaneti maybe amaskani senator atwara se raira abago kitiganga ki tigangi this is a leader one tigangi maskani but yonye liriere buna onyonkare gukwana negende bangusana onye liriere nga donya barorire it's so bad onye liriere nga oyo so you can't work alone lakini onye simba nero ororire nga kabisa ambante ebedinde chibesa nandu mwenu chirendire aba bayibule bobe nande bayiranire kogenda maminja yigendo bare ko matebe lakini arombo besana. Okay, igendo nkupulira igoro yomo senator ndede manyenga aya sokoro kwao okukiroka kirete mbuya kole because maite igendo kegerete oyo ndakonyora chinguru kegima akubolia maswali osoro na sengenjo oyo takere okoroba seti ka kirete. Are you feeling like omo senator gasiambia ndete kwa kora sebone bono osoro gako mugori muno mo senator uzako mugori muno mo MC because there is function there's limits of functions bakini nanda bako mugori muno mo jumbe ngakibona ngwako tatasi kitokoleti lakini ndende tali kogenda that's such a far lakini iwonda basakoteba nga senator silence is the best weapon ochire drawing board na hora nyoruka lese set drawing board otagete korora nchira kyagwa approach binde bikibugaka taro lekana Gusii ntutagete sevi egento kerokyo na Nyanchama gaka balimbate bangatiga bachamo basabiru bayiwana namangana yuaere the Bible tells us ekero kwanya olirenga go kongumboro tangiri nyarebe musemesane tiga bache bakwane mangana yuaere maybe onyo simbo kanire with reason ya bugada chiaye senator bono kusaga kiranga kinje na kwanire simbo kanire na te abantu batebiringa paka maide na kwanire ngati bache baumerana agadaye paka ruto agadaye ruto esere Gusii teribuya winsenator etutagete abanta sia ekerero kera getkire na anda sengi bale na raira tikaja tebi na raira mvagi na nama debeti senator nama debeti so simba kokwa igure liokia segete yandoro lenga mulero kioro okay abantu bale na simba batara motebi bulinga kaige problem nera na simba tika give room asaba ntaba ngaini komo debi ngobo kongumbura ta abantu bo bana baba bakire umurai na rurenge busa umwana oya akagenda akamubisike manyi intutagete ko tebi simba ke manyi manga eno mugaba nole agindi atokade bya sobo komugule tari ko ruana tari ko itana asama skani
Okay, ensemo nere wakwanere igoro yomukonyi omugabana okokunga Munda. Munda twabere tokorana nga babere kungsa no mugabana ase ngakiora kwanere obwamate gati omugabana no mo deputy ase chinga kichabona. Nandinga kibwa affected service delivery mi county ya Kisii. Omo senate omugabana no mo deputy bango mukungu no musaji. Nabora achikuwa nabona ekangambo bebale andi bayigwana. So one you will remain alone. As there is a cold war. Etamanyiringa ne yaki. Why? Turujibona kero mugabana akagende function etakire omuntu kwenda toko. Umukonye. Bose amotome. Esenginje tutaramorora for a long time. That is cold war. Etamanyiringa nengi ya enjera baligeti yoko igunga kia bande bagokwana. Nabeko politically initiated. Lakini rende ninda ida wadanga between umugabana for heaven's sake and David. Tiga kio maskani no malembabo. And another thing. Mo burukani abakungu baba gabana naba deputy naba ndeko rusko aba nabantu tell you my brother. Omonge na uno yo umugabana ya kominyoka buya sana akominyoka kerasi. Nabeda kire na bwate anakominyoka iga. Lakini mba koraidi nonde. Omonge na bu deputy na ramyoke ko bwaye. Omonge na bwe mo womenere bwa minyoke ko bwaye. Ntonyora commotion. Nabangi no mwete kero baetanire go bagoto amangana makongu tuetane nabantu iziko. So na beko nyarikana nga maybe omonge na bu mo deputy. Omote biringa no. Tinta getiga. Omo deputy umete na bako genda mami. Usumungi na bu mugabana. Omote biringa na rodi gendo getekebe. Which is good. Omugabana na bako genda mami. Lakini etoko basaba barabubayiranirane. Arabo another thing. Igonkwera na nyagitari. Ndagete gabana abanyagitari peace of mind. Na abanyagitari mwe gabana peace of mind. As much as mutagete ko chikokora chigasiziko. Ntutagete kakinu na Gusii na chikabira chinde. Gabana nkolera ale ngabantu baba abanyagitari mbarwanibu. Nyagitari there is a call of war. Ekoba instigated n'abantu abahawo nabali bakona koleta kisegi nyagitari tiga kakia barwire baitu bakonyeka nowadays no gena nyagitari is clean ntware korora se mistake iri private rigo tonye manage riba gatokolete bintu binde biragera abantu baitu bako that is a delicate situation mogo chesa no bugima bw'abantu Mwancho Murili Ndizi TV niko tokendete kusanga na KODECK KEANA oyore omo contractor egia tabo se senior contractor na boigo mwana siasa oyoberega gotumanyia amangi ayoga ndrete ime county ya Kisii asa boigo tokendete kusanga nere nchira kieye turabe tugukinia orokongoro ichorwa Gusii manya inyoranga omoroberio nensa kya omoroberio gocherekera itikolie wiki chakera chinsa 12 cha mambi ka chinsa isato as tokoba tokusanga na barai au toba tukumanyia amangi agenda temese cho Kenya toba tokoso asobo ime elinde koba tugukinia korwa sekerenge ke mocha sekende ase ndochenga asumtando ito Facebook ndoche mwele tubwati kigima kahea rosa watebang watching live from Migori. Salamu kwa mashabiki wote wa Ndizi TV, mwalimu Elijah Ochenge from St. Catherine's Academy na marafiki wangu wa Migori na Kisii wote wakae ndani ya Insa kia Daktari Henry Ochoki atebanga korwa Itibo City Kisii County niko ndani Kiraire Keroche Nyanchama pamoja kutoka Mangaisi ya Chaboigo Jared Orure Maturi atebanga korwa Nyachichi secondary tuned in Beatrice Osoro Otebanga tu pamoja rispa kwa mbokate pa getting you live and clear from Eldoret Salam Club kwa mashabiki wote wa Ndizi TV na bila kusahau mwalimu Elijah Ochenge kwa kufanya kazi nzuri kwa utaratibu mamangu Faith Kerubo kutoka Ogembo wapokee salamu zangu za kutoka Ensakia umwanchu muri Ndizi TV na bakugenda kusanga na inchwe ku Rwanda onsia se otoroche elinde amaboli andonsi obwate na usanga no muganete rindabe ko iraneria nkoye nande asomotimoko omoke ngore natore elinde tumanye mu kitabokia umoroberio wensaki entunda ya gatotora aseigo to basa gusuka ngore natore asekretari tambe
Gusii. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yawe ime kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biryogokorera emirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byogakora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old sansura building angena Kisii main bus stage gusua kesimi ase namba enoti isano na ibire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu ate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo songo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asikina mbechi Sunshine Driving School we fulfill your dreams. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Mwancho murigeria Ndizi TV moroberio nensa kia moroberio chekerito yikyo chakara Jumatatu ika Ijumaa ime ya Ndizi TV na bwansu bw'Gusii nengo kwa job maangi na ndeto niko tore no mogani okoro kwa KODECK ana yutabe ko sanganere koru ya karagete chinsa ibere chabono mambia asabika kutumania mange arengete SIASA igoro yorogongo rwa Gusii ime county ya Kisii na bwego chi county chonchokane nabwo twabe to kwanera amangana mange arengete obwagachi nyoranga no mu contractare orabero mu kansoro mu koro na igo nabwato manyo bonge bwa Kisii sasa igo mwancho muri Ndizi TV ase togenda tugenda tukosanganere neto beto kwemanya ase obonge mwancho muri Ndizi TV ase igo to basa gosuka aiga no tore ase round yo mwerio elinda kwene kinga nkwemanyi tore amange nabo gosangana intwe weterase omutandao oito o Facebook Ndizi TV News Digital omutandao oito o YouTube Ndizi TV News nabo igo nabo gotumanyanga naraliaya oganeti atoiranerie ase ensemo eyecho
mheshimiwa karibu sana naende asentunda yende ntunda ya mwelio mire moroberio gwensakia niko twabere to kuna makigima ase siasa chi county ya Kisii engana naende abantu abange baendete kweboria naende engana bete koleta mabori nigo umheshimiwa Simba arati oberegako kwanere engana abantu bale bakondwania naende it has been very many weeks kuruenganeye again ngakirochi advisors bo mugavana nkira abego kubatera ende ngakiro cyo bokorerwa abo asama tukabwango yo omanyete governor is telling his employer nga nkorwani gunde because you have the information chi advisor ja governor asenchirgerere from a distance yondo jete governor ri amahabira ekero ko korigi ntaje week no nyane kero riri sa siriri aje tari mate iga kune tukun sa te binga kumbe by force age kumba konde ko saba ga bana ri baga ngaki a pick every constituency abaga ka 10 ba mo advise the way we can go because we don't know sarik abako nyoranga erembi yari abwate marora maya lakini barete obwanjani nande bakwanira abantu babo ngabaminto this is maito bono kabana gukwana barora siaseli mbakorora facts chirime yani nkuba sabanga governor atakira rosie committee y'abantu na ishirini sin from every constituency batebya abantu in state governor gukwana egere bantu mbago kerora siasa kirugu maeno ko minyokigu maite ngo minyokigu ari maybe kurwese serikali ene munera goteba bone kerago kuana bantu bakorore sigi yaye no zuru but etutagete goteba nga ekero umuntu akona kurera sekretari ya mwabo marika etutagete turigia abantu 2020 from every constituency bakwana on behalf ya governor saje that te kobanga bono ngabana kuna kukwana yabe eimbo osoro kurwaga kuna kukwana yabe wimbo so we need a cohesive reasoning onye negentekebe gyakwana nabantu kyarorekana from abantu abagoje kukwana iga ona abantu baroje segi ya yosoro na osesegi ya serikali yenene na governor ande gentonkoranga kengencho nobomo imeyoro kongorwa Gusii netura beto konyora magenda rekyagero kungusana na kwabeire okonge none chi county chinyene chikurwana e county ya Kisii ne county ya Nyamira ekinankere koti igoro yorobeberu wakeroka naende enganeye onye mugusi ntubwati mugusi o Nyamira ntubwati mugusi o Kisii igo libiri amabere na abamanene sana inkyura bego kwanera igoro yobo mona ende igoro aba egati ye county ya Kisii na Nyamira nabo abara ibonsi bali ase orobongorwa Gusii very fast Nyamira naroche buno mwana siasa keroka yairwe municipality municipality area yigo chikoleta abantu ba Kisii ereta abantu ba odatiganda mayi boundary eronga ntole satisfied na abantu ba Kisii lakini kulingana na inche abantu ba Kisii mbali satisfied ne boundary area because the Kenya Gazette yere instigated from Nyamira lakini egenteke igo wenete kuikaranswa bakwane muna barai between Rati na Nyalibo kere igo you know when you are a leader to give room for abantu baka bamanye no embu na mumana na bageni bago nyamba to give room ga paka umonge no mane oso monge na give room paka mugaga chi komana before bageni iko ngete ke iko soka because umuntu Nyamira no muntu Kisii we are just brothers kene ne to tu no ngento kire mali ngento kire iga abako gendo use simiro jajiri mali ya sitting room as a bedroom or the sitting room was sitting room with a bedroom still nyombole in fact Gusii like now if I can tell you tigazi kire Kisii abantu bakora bangana abanyamira ebi asara bire Kisii abantu banyamira na bakora da kibesa Kisii I'm telling you abantu banyamira okonyora bago drive kumyamira bacha kuragira Kisii one ngeke tokubuna yani ngantu bwato bwanjani between yogo share and you can see abantu banyamira almost bamenyete Nyamira lakini gasi yani bakorera Nyamira lakini sibamenyete Kisii reason simbabugate so I want to say that give in the repeti to ikaranse buno Gusii togende buri bosyo na sana and I want to tell you
igonda getego eko omugaka Machogu tinkwe bagendiki omugaka Machogu is a good man. Yes. Esa babu ngoteberanga is a good man. Nyambaria abantu mbagenda Nyambaria bakagenda kobwati abana paka tukubulinga bamini amatemu ana gokoraiga wana zingenjo omugaka Machogu in that position bagatebanga let the will of God be done. Yani tiki bintu bikolekane burunge Gusii okogenda isiko okora amatemu buya kira isiko etokorete buya tugwika Gusii batumakiri bubi. I want to credit omugava mo CS Machogu. Thank you very much for what you did as Gusii, because one, you stood firm. Kwa kabo moba igomanyete kanga boro Nyambaria akire ebinte bisarigete because abantu bari ba na kwende batenereta amatemu igo bahacha paka Gusii, and then they came to koita borje school muna bono Nyambari bono ka hoteli school but bono mba proof, and I want to appreciate the teachers, the principal of our schools. They have really made us happy, and I want to appreciate the children, parents, and even the community of Kisii. We are education oriented and minded so much. Bono umweshima nende tutigarite asensemo ya magendro turoche eparanere ya berege kore cha bokongwa saba menyi be county ya Kisii na biga bantu bakuru Migori ende ekare pare ya chagete korosi kuni abantu batwalete okwige no konene nge pare ne juwunjuriria no ene enchera e county ya Kisii akorakana e pare ye kuru Migori weka Kisii na boya konenti go chaga Nyamataro kuru asensemo ya Nyamataro nturoche ninga ya rosi ya bere two way road yani egering dual carriage road parando chinga among the first few roads in Kisii rogongorwa Gusii bono lakini rende yabiri yote nasi kigetambi nga where is the problem yoro chobo kongubore abo kongu na bubo kirgesengo kwana nga tigo bwa matobi ya boche Osoro na Simba bara kaba friends because Simba is the governor Osoro is the bono ne role SIASA kuruhusiwa mpasinia kusene role senior Waisa kumira na kango bono bagoteba ninga toenda totebie president etokonye I'm very happy iko bagokwana na side social yani gymnastics lips lakini onye actions chiro kango bono baimukaniri batebie president ninga tokonye pareye president dali mobe nje I want to appreciate the president bali moko na kwatange president bobere oya kuno nayo oburai no bobe Kenya gira sa kong we know no nya nyumba na bogo tiga chipache tikete ne chipache tiketoro sie familia umanye kwa gache nyumba se lakini rende ase inshuye para eroga ki no esegire Kisii yagerira abantu bataranyore pare chiminyo tari eriyoka other places y'abantu bagenderere korozo other counties moje gorigeri buya sa ko rukubogere Homa Bay when the president went there wanga all these MPs, opposition to you, they went there. Wakamote have courage. Tokonye gentogete. Tokonye industry chisu. Tokonye airport. Tokonye gentogete. Wakamochengera. The president did that. They are very intelligent. Intubono to manya kobaleta Gusii. Kende nkeyo toko tebi president. Tosa sima bagere. Tumanye kuruo to tebe ngabono igo. Barabuya kare president yejeto. Ekere president yere bogere you saw Siaya, you saw Kisumu. When Orengo was saying we are here for development. How come request? Because he's the president. He can request anybody. Anybody or a politician understanding right now is not a political game. It is a development conscious situation. Ase mugavana Osoro abajumbe ba Gusii bagwenda ko chamo bagenda bagese president bamukwanire abakonyi chipara not even this one kango bona twatwalire Keroka Kisii highway ere duo kwarejwe muneje bona yarosiwa kango bona twatwalire Kisii Kilgoris duo kwarejwe egera Kisii is a senior county bono it is a city, it has been a city bono the turnover ya Kisii konyo gerige ndo gukumi what I want to say to the development conscious ndo baby they very petty and ndo na kokole bindo kana abana ebintu bosa at the end of it mugo cha kurwe biro morole kana machara mutatwara simo ikaransa abandi baino mumanye tinga twaruro into to test ryo kaboburai no kabera isiko akarota ryo burai me igogo itwa
So I want to say kindly mu yake kuba mono mwebo mu Gusii na inubono njenya lebe njebono no mugabana njebono ne chief whip so what ngeke kokonyo mu Gusii egento ke kokonyo mu Gusii gabana ngi watolera reji parcel osoro ndole na hiro chiparanchi acha kwetera abachumbe bande mwakuwa ne president because of political opposition mole oya chipara chinkobi aba Gusii tok benefit serikali yeye ya Ruto iko tora benefit ya karoto tore serikali ko se tora akere ori chinkobi tange to kumwakera because tore chipatio onye ndo tageti bo ngai nduto konge mono egere to chikokoka but the president is a human being iko tigatori gienjera yo komogokia tomokorere buye kara achira with opposition or not at the end of it tonyora within these 4 days lakini to gotiga nindu to kuya aba omuntu okurugusuru na simba nabo pokonyora baro siri kinusige cyabo bagochikana kaba independent nande buya twabasabire muno mu Gusii mutige binte bimotokorere gasi era agiko tokonya kuti muna bono orengo anyange nyong wanga babo achira ga migori they just grabbed they do politics here machwa bago tebyo umuntu buri ngeye ne president egarajiro a president yabo overwhelmed we talk kama ngombe uko nagoita ikonja I want to request yabo Gusii bonsipi a president kera aje Gusii let's clap let's embrace this tatomotogi akogenda tuaba to bwate bintu lakini gisegiye chingaho mara kwagende se president nje no mubai no mube at the end of it umuntu binyokari ngani nje ndagete ukwira yani ukwemaking anayo special mu Gusii tari kogenda igo tiga kito chiramo abantu ku Nyamira abantu ku Gusii togende se president tomade to konyega akonye Nyamira like now I want to ask you Gusii ntu there is a ntu bwate binte binga mna matoke chiafkado mesini ni ama kango bone e design iriye railway ya rego etarurari kango bono ya be design die president ya ronga kito yego Gusii elina karonde member of parliament bina nabate ngo chinde ko member of parliament kango bono baunganire baenda bate be president komo kwagaje kwende tigegende Gusii I want to tell you Homa Bay there is a airstrip ege tiki endege Kisumu there is Migori there is nga intugusi no yanka likonya tobugate twahuri umanye ko tatebinga bono mole parliament nabagambi mole mukirete mudara imuka igaburinga kimugaba na imuka usoro imuka we want to tell you to the face imuka mogende muri giebinto mukonya Gusii because this petty politics Mheshimiwa Singencho ndoche amange nale tware robeti to kwanire lakini rende riterio mwali go cha Ndizi TV ndobe to kwali gania sama tuka amange elinde obo kunya gotoigura maiso onya gukwana no muligerio Ndizi TV tobe to kusansa murama ngana amange agenderete asoro gongoro gusa lakini rende Asengencho ebiro asetaikemo tyankweli bagali ya oli abene okwanira muligerio Ndizi TV okwane kerengeri kyao kyo mwali go cha sabarai nabo igo aba ligeri Ndizi TV bakotengerete abantu ba Ndizi TV ngaki Ndizi TV is a good TV igano gukina twakinire nabande babegete General Chinde we appreciate you it is a way of communication onyo muntu dari kuigwa omatebye otogoja tatebe onye dari kuigwa mambita to blame egento kende inchebuno murai na atebirega ntobwata bono asimio tokatwa na UDA kindly balitore UDA balitore yasimio ntobwate right balitore UDA ntobwate right balitore bone gento tokokora ayebera abo nanjembera lakini at the end of it ingitwaretera abantu baitu so nko ba request mojiche mokole kwende mokonya Gusii nko ira nabo baseitu nko ira nasaba rigereri ba Ndizi TV tigato support this television tonye tobenero buna mashabiki egere eimoke tobe tokonyora eyene erenjera yo kwerimisho mu Gusii eyene erenjera yo gotebya mu Gusii ngato jiko cyana togenda gucya inje buna KODECK ikontagete followers baitu mobe alert every Monday na bora nyato gochaga togotebya abantu kigenderere nande ko nago kunire nga nobo mayana nakwana kerengereri naki omugambi oyo nobo mayana atebire tombekerera because ibintu mbire facts tombeka ngo kombekerera ubube at the end of it kerobo mayane
bono nongire bube ekero nagotebirie umaene inche buna KODECK, that is my nature. And again bubasi ongo batapera amaya nyasaye akonya ababasi baitu buna bono bari bagochikora gikura my colleagues torikina maskani akarego chigoikenga kieyo omochumbo legeti kolera ababasi egasi tonaga twachigasi chuguchikuna kuri gikura mapema iko n'abantu bari bakora kwa MCA murende elieta lyo bwa MCA mona go korecheche egereka abana inji bako bakani ngagambo bere umorora abantu gobe mbia mono asoikira na ase studio ite Ndizi TV na ndeto akwalia ne rito kolinde ime Ndizi TV abo bwansumo gusoma nje muri Ndizi TV ndarakora yes ngo kwani narenge a family yane ngiro mugambi nimbwate omongena onokoro kwa Evelyn nomongena ndokoro kwa Helena abagambi nabo bakabere buna abagambi nabo ku maintain ese iko nabo baraje bambulinga ko mugambi kwa bari ngwato kwani so I want to say abangana bane mbya muno kwera munde ndete nande ndo iwana ine nande ngo kwani tata byara na mama byara bale getuki na ali anchoro bonsi na abayibuli bane na mama nora nyamiza nero ngibulete na bara abuli ngumwana ulione ekera aba baketivi nero ngibulete na in fact omegeti ngabegentende na tata keana no nyatari moyo na abantu baitu banyantuga na bonyansi agengima na abantu basameta sub county. I want to wish you well na site ka tukoni ase ko mwancho muri Ndizi TV nkubera na mbya mono ase nsobe to kukwatene ku rubake de chinza cha mambia chinza ikomina ibere wekera bono chinza echitini kuirera ngambo sasi nchumu abe mutu kwati kurumo chakano nabo igo ntade kuira ni kumwira ni mbya mono sobe to kukwatene nere Dorcas Kimuma uyo baga koenda ase omotimo kelinde komo ali bagomogani abe oto kwane nabo igo Abigael Nyanchama nero ba sensemo yo kwene kinya tibichechi wego na mali yo abe wekera asenje wekera ase mwancho muri Ndizi TV genda ko tengera Ndizi TV akagirantu kwarigarira timero video emiyemi yake kigima korushinza cyabona mbaka mambi mbaka chinza cya marogoba nabo igonyoranga litkolia mambi litkolia bochenu astora batokoleta abamanyi koruwase egetago kubo chenu bakuba manyi amangi nchira kituboneta komenya elento batugutwara obochenu obyasiga na batakeiro buliro bya Ndizi TV nabo bwansumu Gusii wekera kinga kikinde abuno toikera omwali bomorobere bwensa kena batakeire buliro bya Ndizi TV nabo bwansu bw'Gusii.